ngasi numida wairam phongkiba pauksi panam pauksi digi maruiba paw moina H Kotlenphai Village Authority ki wapham aranbani 80 H Kotlenphai Village tagi batin san haukip apokpa hemkhoma haukip kaubi nupi masa amada tha sigi taragani panthokiba thaudu amagi matangda H Kotlenphai Village Authority Tenopal district na tha sigi taraga mapanna thadorakpa sirol amada arambai tingol sirakiba Maral adu aranba yumpham yaudobne hena phongdorakli arambai tingol unit 40 palena thadorakpa sirol amada community amatagi mahiroi singda asigumba immoral oiba amadi uncivilized oiba thawung sing arambai tingol unit 40 kha nga kona satakip laiti maram asina arambai tingol gi mathra sirakli wapham si yumpham yaudoba aranbu wapham ni matung tarakpa yumpham yaudoba wapham sing arambai tingol gi mathakto maral siraklabadi tuminna leithokloi hari atopa pawmana lambi sembi naba khongjang sang silingai serakta eviction gi notice tholakpada miyam mai hauna sauri haukiba December 13 tagi hauna social standard club Komidok Social Development Club, Social Reform Club, Young Sport Union Cum Library Friends Union Club amadi Mekesunggi mera paibisingna lamrongdagi pangai phawgi lambi sembidabagi matam kaktaba Imphal pangai lambi thingjinbagi khongjang sangsilingai manungda ngasi Imphal East Sub Deputy Collector na meke asomda leiba arambam somen roning sing phura yauna infrastructure sing eviction tonaba order thorakpadagi miyam mai hauna saunakre eviction tawbigi order adugi manungda laikai gi maira sang panchaigar community hall amadi yum khara yauri hari lenga ki thawong siga mari ledina ngasi salan thongda pangthoki ba pawgi mifam amada Imphal pangai road joint development committee ki convener salam ibopisan hai sei sigi January 10 digi CM yauna PWD minister amadi CAFNPD minister oina thawpuriba khurai kendra gi MLA Sushindro su lambi asi semina ba sirol sing pisin ki baleki adomainama lambi sembagi thabak amata paikhalaktabadigi miyamgi khongjang sangsinna bo honarakpadigi chai sigi June 15 da meke songi club members singa mari leinaba executive engineer ga MOU ama khuyak pinaduna khongjang handoki yanaki ba warep singadu thawoidana ngasi phawba hairiba lambi asi sembidabadigi haukiba December 9 na committee asina lambi thingbugi khongjang sangsinna bo warep lauduna mari leinaba minister MLA singda pawpiki adu numit mari ni chalaba phawbada hairiba lambi sembagi mohutta lamlongdagi salathong phawbada pothole menbugi thabak paikhalak pasiyaningdi mangna makhatana hai Imphal pangai lambi asi matamgu sunaba mongda semdriba phawba khongjang makhatana satakhi keni haina phongdokhi SDC na thoki haiba eviction notice adugi matangna khurai khunphamlen laimarel sintha kangluki maira paibi khundrapong ongbi santibulana hai lamlongdagi salanthong phawbada lairiba turel khongpanda saba community hall singdi yaudana salanthongdagi eviction hauraklibi karamna no haibadu athubada mari leinaba singna singdokadabani notice aduda aramam samrendia ningsing phura panchaigar maira sangamadi mangpham yauna thugai gadoribisigi chapchaba maram miyamna khangalu haina sukmangna phongtokhi loisulakpoina topa pawmana Amit Shah na siya lawraga pangthokadoriba NEC gi humdragani thusuba plenary session da saruk yaruna ba minister Beren Tripura da thungkhre Tripura gi konung Agartala da ngasi nungthildagi North Eastern Council NEC gi humdragani thusuba plenary session Union Home Minister Amit Shah na siya lawduna hawdokre session asida minister Nuthomam Beren saruk yana ba ngasi nungthil Agartala da thungkhre humdragani thusuba plenary session aduda donor minister Jyotiraditya Santia Sarugyaki Bagaloina Awangpo state ki governor Maris minister Singh Sarugyaki hayang December kungamatoi da mapung waina pangthokadoriba preliminary session asida Awangpo ki soko thoranga mari leinaba point manga yawa framework ama present obagaloina donor ministry gi makhada Awangpo state singda paikhatliba soko thorangi matangda khanagani loina Awangpo ki chief secretary singsu donor gi makhada mapung phana pangthokraba soko thorang sing amadi paikhatadaba thawak singi matangda wapham sing pukhatuna khanagani ri session asigi sideline amoina banker singi conclave amasu pangthokani conclave atuda 4G saturation project state dependency financial inclusions opening bank branch unelectrified village road connectivity ki matangda telecom amadi power ministry gi mari leinaba official sing yauna khanagani hari humdragani thusuba
plenary session asigidamak ngasi nungthul Manipur gi Chief Minister Dongthom Beren Agartala da thunglabada Tripura gi Chief Minister Dr. Manik Sahana taram airport oki mifam asida Arunachal gi Governor Lieutenant General Kuala Trivikaram Chief Minister Pema Khandu Manipur gi Governor Lakshman Prasad Acharya Nagaland gi Governor Lagaresan Sikkim gi Governor Om Prakash Kantapati ngasi Agartala da thunglakhianisu pausna makhatana phongdorakli ngasi numida waram phongkhiba tongan Manipuri sifong singa masum thokhiba thawdawa thoksing dagi maruibi I pausing myamna thamjagi hanbada pawningkol pausi dagi lokusaraga punna sitting taragani pal leiba parliament gi ningthami pham ngasi lusingkhre punna sitting taragani pal leiba parliament gi ningthami pham ngasi lusingkhre speaker Om Bilana ningthami pham asi matam kaktana yaithok lehen lathokhi ngase pung 12 dagi hauna mausagom session asi pham horakpada India da leiba ama mikhalama Lehanabagidamag Thasigi Tang Taragatreta Law and Justice Minister Arjun Ram Megwalna Puthorakiba Bill Aniedu Joint Parliamentary Committee the Sinabigi wapham Pukalakibani wapham the House Nayaba Piki Ningsing Bay Hokiba November Tang Taragatreta gi Pamba Horakiba Parliament ki Ningtami Pamasida India gi Senjau Pipe Koktum Adaniga Lenga Kamanaraga Sauro Sentam Hayali Uttar Pradesh ki Skimamadi Manipur gi Isu Mamutana Kanasi hain opposition gi mekaidigi mifam hek hobudigi taksilaki badu mapung phana khanadana ngasigi mifam matam kaktani ge thokle haina lakthokibani ngarangsu India gi constitution gi mapani hairiba BR Ambedkar bu Union Home Minister Amit Shah na mingchat thiba yaba mawong no wapham phungdoi haibagi dama house manungda sarang na thokpadana tana house gi mapana pen ba khongjang changsilakpadigi nakal ani khut thokna duna BJP gi MP ani hospitalized tokibu sulekhrabani Atoba Paumana Taubal College ki Mahiroi na Kulnga kwa Fazin Kibabu Yaning the Bafongdok to na Kongjang Sangsing Kokomi Student Friends Desam KSA Suk Ems Amadi Mahiroi Lup Amana Sinduna Laikidraba Mahiroi Laishram Priyam Elias Prem Singagi Mihat Pian the Bafongdok Poloina Manipur Police na Kulnga kwa Taruk Fazin Kibaki Tawong Buyamna Kana Yaning the Bafongdok to na Taubal District ki Taubal College Taubal gi Mahiroi Singlis College ki Geta Kongjang Sangsing Kongjang aduna mahiroi sina khulungak pahat pa yaningde salungpham gi mihat yaningde apaspa 1950 kudak laukthokadabani phajin kiba khulungak kudak thado thawbal gi SP chusang punatragana kangpokpi da transfer taw haibina singba kholauk sing lakhi makata na hena kan khongjang kya ma sangsinana ba sem sadunu leiri hairi atopa paumana police commando na mitei da thauna utkano mahiroi sing Naurem thong the Laiba NG College ki Mahiroi Sinangasi College Asiki Sang Bagi Lambi Parinda Salung Pam na Thokiba Kulunga ko Mahiroi Amabu State Force na Hatkiba Madimioi Taruk na Fazinduna Thamkibabu Yaning di Haina Human Chain Sem Duna protest okre protest asida apaspa 1958 Kudak Laukokadabani Salung Pam gi Mihat Yaning de Police Commando Sing Mitei de Thauna Utkano Pakiba Kulunga Pus Kudak Thadokadabani Haibana Singba Kolau Kyasu Lauki Atopa Paumana Desam gi Kungo Homdoirak Suba Foundation Dega Mari Lainan Epikre Desam gi Kungo Homdoirak Suba Foundation Dega Mari Lainana Marfugani Turak Suba Mega Blood Donation Camp ama Jenims Hospital danga sidagi haudokre Mahiroi Kunaya Madi Lebak Miam Gidama Kathoklab haiba thimda National Health Mission gi State Blood Shell sponsor tawduna Jenims ki Blood Center ki kusamnaraga pangthokiba voluntary blood donation camp madu da miyoi kunga mangan dan toki camp madu ga mari lainana Desam gi Secretary General Nongthombam Thoithoibana phongdokibada ngasi pangthokiba blood donation camp asi ngasi khaknatana Desam gi foundation de yaudriba phaw tungan ba blood shell leiba hospital singda pangthokana ki atopa paw madana Drug amadi illegal immigrants sing na piriba saitheng sing ngak thoksana bo honabada ekoi punal eminarasi sipi malemda numit tadi hainaba loilam sandokpana maming lereba British kangbuna faw iramdam kanglaipa ki ipai pu maruina ima singi thaunabu singtharam liba kanglaipa sing sidi karisu leitaba horapam khangdaba furu kanglu kharana singna duna makoina loilam chansilaga thamlaba laipak amagum kanglaipa sigi miyam gi mahut oiriba CM na kanglai khunai sida apunbagi saktam mangsilakliba madi drug amadi illegal immigrants sing na piriba saitheng sing asi ngak thoksana bo honaduna apunbagi saktam sagana ba honariba thabak thoram singda yatkhai thugaina ba honarakliba si aikoi amato oina laminaduna thengnomina ba matam madu yauri haina KCP tebung nganba group ki operation on
eradication of public enemy na miyamda thamjari haina aina thingkraba lup asigi maikaydagi thokpa sirol amada phongdorakli makasa tharakpoina topa pawmana mitai maitai bu schedule tribe ki list ta yawhanbina bigi matangda parliament mifamda puthoktuna khannakhibada thagatpa phongdorakli Sahi taragumdoi hena Manipur miyamna tanduna lakpa mitai maitai bu Indian Constitution ki Article 342 Clause 1 ki manungsana schedule tribe ki list yohan biu haina takna duna lakhibagi saruk ama oina hauze sathariba India ki parliament mifamna puthoktuna khanakre masigi lamak wang hangkiba Inner Manipur parliament ki miyangi mihut oiriba Bimol Akoi Jambu amadi pakumpi kiba Minister of State for Tribal Affairs ki Minister anibu MMTU की मैकेदी की थमोई सेंगना थगत पामदी तौबिमल खंगबु उल्ली हाइना मितै मैतै ट्राइब यूनियन की मैकेदी की फोंदोरकली यूनियन से की मैकेदी की थोकप सिरोल दुना मखा तारदुना हाय MP बिमोल अकोई जमना मणिपुर असम अमदि त्रिपुरा दु खुंदारिबा मितै सिंग CST लिस्ट यहोनबगी करी करी थबक पैखलबगी हाइना ओंगखि मसिगी पकुमदा श्री दुर्गादास ओइके Minister of State for Tribal Affairs na pakumpi radun hai Union Territory gi laingana recommendation tharaklaba matungda Register General of India amadi National Commission for Scheduled Tribe NCST na khanaraba matung hairiba kanglup adu ST list sanba yai natragana yadi haina lepkadabani haina khungki Parliament puthokuna hangkebo hangadu Manipur khaknatana atop state singda khundariba yellow fruit oiriba mitei singe security land socio economy amadi phangpham thokpa right sing phangdana leiriba mitei singna matam kya gi mamangdi hanglaga laklabo hangamani India government ki geopolitical gi miyengda mitei furup asi nungsibe gi mami tadi amadi furup asi mutkibada thoina lumna laudabugum tawri masida state asida paliba lenga asinasu furup asi constitutional safeguard ama phangana na bukhona begi mami sutadi English singaniga taraga humdoigi satliba sahi sifawbada Manipur leiriba CSO singna miyoi lakayana khujing oiduna rally darna na singwa makhal makha kyagi khongjang kya sangsinduna state lenga recommendation thabi yu haina takna duna lakli masida tabi raktabadigi mitai maitai tribe union English singaniga kungo humdoida Red petition ama High Court of Manipur thaki madogi pakum state lengana recommendation thapam to I haina orders takhe state lengana sahi amagi matam pibiu ha ki badusu satliba sahi sigi March thada matam lokre haujik su lengana kari su tasinadana Manipur miyamna taliba dimana si lathaiduna thamli miyoi lak mapan mayana mass miss call campaign amada mitai singna ST list sanna ba khongjang si maram sai phone utpalekre masidana tana MMTU na National Right Campaign sa thabada masak nairaba miyoi kyana mitai na ST list sandana leibasi maram sadi haina phongdokhibasu leikrabani haina su MMTU ki maikaydi gi thokpa sirola mana phongdorakle haina su paus da makhatari